Yene muestro amigo Erdogan avlo por mozotros en el 29 de mayo 2024 en el Parlamento turko i kito estas perlas de su boka. Netanyahu es psikopato, manyako, hazino, barbaro i vampir ke se mantiene de sangre. Los israelianos no tenemos ni un piskito de umanidad en el korason. No mos estamos kansando de bever las sangres de los bebes. Estamos arankando las kavesas de las kriaturas inosentes i mas, i mas, i mas. Mos insulto mas de 11 puntos. Lo puedesh ver en YouTube, Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Ke en su korason kijo vengar, su kaza vido kemar.